tunlai corona shithar ron chuak le hian mitin te minti ralkhel thar hle ni na langa Khawvel ram sang sanga hmuh bel ni zelin kan ram chunga nge po hmuh ani ve ta mitam takin film khur taka an hun an man lain then khat ero midang te ta na har sana thlen theitu ani ti hreng chunga mani ni na zep tum tlatte tes lo na awanga tlan bowa mani ni na thup bo du tok la kan bo bok si lo he shi hi mani chawa dawa ne chi ani lawa kan chen pui kan khosak pui tinen a hu howa dawa ne thei ani thung kan khotlang alo hima he shilaka kan lo fi hlim theinan hwai sen huna hwai sena tes kan hlo na le kan chi na zong zong te po da tha in tlom ngai chwa heti lama chanla zel turin ngai thatu te kanin cha ani kan tarlan tak ang khan he shi do ne tur hi chuan engkima thukhat wa kan nun ho apoi mo tak zeta tunlai omicron variant ron chuak thar le chungchanga Khawvel chu ralkhel thar le ti kan she theya mitin te ngai to na po hmun alwa tam viawin rin omicron variant ka itnoya tunlai hian India ram ta na ngai that thlak lo deuh deuh thil thlenga le ta a he thil thlenga wang hian state chen khate po an boi phana saviaw renga kan hriat angin omicron variant hi ram somthum pathum vela hmu chwa to ni in an hmu chwa tira changa chu chuan ni tampo la liam lawa ram heti zat maya adar ta hi he shithar hi shichak takani ti asha theimai ome Joint Secretary Union Home Ministry Love Agarwal chuan thu chwa siamin Karnataka state atangin mipa kumsumli paruk mi le kumsumruk paruk mi chu omicron an kai ti finfia ani to thu an lo pong chhuak to ani kha vo in December ni li kumsani somni pakhat hian omicron variant case dang pakhat mobile le ni in an hmu na hi Gujarat lammi mipa kumsum sari pahnia upa Jamnagara khosa ani a Chasing hi chaktaka kalpui ngal ani bok ama hi Zimbabwe atanga India ram ron honi in November ni somthum kumsani somni pakhat khan corona positive ti hria chu ani hnu in a sample laboratory a anzir chan le hnuwa omicron akai ti finfia anita ani heti mek lain Karnataka state chau po ni lo rampum huap ang po a thilpui tak thlenga tatlat mai Karnataka state chungbi ka hian tundin muna South Africa ramatanga ron ho an omna chin hriat lawa bota dei mi som pakhat lai an om thu kan thulak na hian tarlangin heng Khualzin South Africa atanga ron ho te hian airport a an address kim changle contact number te chu an lo pe ve hlom ngei maya ama ero chu an address le phone number pek te ero alim vek aloni ti hriat chu anita ani thu nei to lamten heng mi som pakhat te hi omicron ka innoya rin hlel lian tak an nei awangin Chasing hi an kalpui meka ma se an address le contact number an pe ka tang chuan tuma an be popin an omna chin an she theita lo ani hetiang deuh che hian Andhra Pradesh sarkar po to na hian high risk ram sang sanga changa India rama ron ho mi som thum ngot an biak po theilo thu le an zon mek thu thu chu an lo nei ve mek boka heng mi som thum te hian an chumna airport a cheu hian in kai shwaina zul zuin an address kim changle mobile number chu passenger dang ti ang thobin an pve a ama ero chu atam jok biak po theya an omlain heng mi som thum te ero an mobile phone switch off ngal vek ani a an address po adik lo an pe ani ti thunei to lam te hian an finfia to nge a hetiang te ani ta ka wang hian Karnataka state le Andhra Pradesh state chuan theitop cho in ma an zela heng state pahni ba ka hian state dang hetiang ang har satna nei puan chwa ve si lo an lo om theima yangem ti chu mitam tak rel ro zona om chu anita ani heng an sahim na turni anga ya an address dik tak le mobile number dik lo pe tu te hi mi puitam tak din munder thong taka siam tu ani awangin an chunga dan anga ro rel na kalpui tura sarkar nor na po ana saviawa tuna sarkarin omicron ve mi pahni a hmu chwa to te ba ka hian heng chin hriat lawa bota te hian vandwai thila lokai palta se har sanalian zok thlen tu le a tho thumna mashwai tu ani mayang te chu thilhlo om takani a chuti rualin heng chin hriat lawa bote hian an kai nge ye kan ti theilawa high risk ramachanga ron hovik ani wang ero chuan ramta na himlo ani heti mek lain omicron aron chwale ta ka chuan vaccine third dose kalpui le wat tura sarkar nor na po om le chanta a heta third dose kan ti hi ramchen khata booster dose ti in an lama khoima zok zok po mangila aswal om love
Kerala, Maharashtra le Karnataka sarkar te chuan central sarkar chu booster dose kalpuina phalsak torin ngenna an siam to ni in kan tholak na hian tar lang bok. Omicron variant mo chu ani atangin India sarkar po in chak takin ma alangala high risk ramatanga Khualzin le India ram ron ho te big phei chu airport a RT-PCR manga lautia zel ni in hetia an lautia satang hian positive engamazat mo po an nei to a heng positive te zinga hian mi pathum bak ero Omicron kai an la omlo ani India ram state shanga heng Khualzin high risk ramatanga ron ho kan ti te hi an inzar phar angrang viau maya high risk ramatanga ron ho positive an hmu chhuadan tlang pui tar lang donila chuti rualin he video kan siam zomi hu chuan alo danglam le to mai theibok pakhatna Karnataka kan tarlan tak angkhan tundin hmuna he state atang hian Omicron kai pani an ommeka chuti rualin South Africa atanga India ram ron lut mi som pakhatte tuna hian biak po theilo le an omna chinshat lavin an ommek patni na Maharashtra Omicron high risk ramatanga ron ho te zinga mi pakwa te chu corona an positive ti hriat chho to ani a heng positive te sample hi Omicron variant nen in kung kaina an neem ti chu zirchang tora laboratory a thon mek anni pathumna Andhra Pradesh state a hian tundin hmuna ramsang sanga tanga ron hote RT-PCR manga an lo en dik zinga mi som rukte chu an positive ti hriat chho to anni a heti mek lain mi som thum velte ero an chin hriat lo le contact theilavin an ommek Palina Rajasthan tuna hian high risk ramatanga India rama ron ho chung ko pani ti atangin mi pakwa positive mo chu anni a contact tracing chaktaka kalpui ani ba ka heng an simple te hi laboratory a endikna neile tura thon ngal ni in anni chung ko ni hi South Africa atang ron ho an nge nge a tin heng ba ka hian Delhi Chhattisgarh Uttar Pradesh Gujarat te hian rampon atanga India rama ron ho te zinga positive mo chu ani to boka atlang puin heng mi te hi high risk ramatanga ron ho te an ni hlom India ram mishing tamlama po Khawvela hmashwai tu te zinga mi ni veta chu Khawvel mun shanga kan lo inzar phar ve na saviau ti asha reng maya shipulu to ni chu to man kan du inarin omlo chulna wangle eizona thila veivak thin heng Khualzin te po hi demviau thei po an ni lo chuti rualin then khaten rin om taka shidona konga ke an pen laya then khat tracing le an omna chin sha theilawa an om ero rammi puite himna an ti der thongin an dem om tak mewa mithiam te chuan he shi hi in kai chon ol sam tak nia an sei rualin Omicron variant mo chu ani hnuwa Omicron variant wanga boral an omlo ni in an tar lang thung he shilaka hian mani himna kan ngai pui morwalin midang te himna po kan ngai to atel achulin tho ho na chale in lungrwal na chawin he shi hi kan ne thei ti sha in kan omna hmuna cheu chan ila zelang o